Na batang'ira ba kuuma Meru ibariritie ukuni mibango ya uria wari minista wa urimi Peter Munya utongeria maandamano kaunti-ini ya Meru, babaingi nindi bakiuga untu buu butiagirite na nabatire utiia atongeria baria bathurirwe no ba kanya kurita ngugi. Bagiita na mbere na kwariria ibethirite bakiweta Peter Munya ya mutongeria uti no atethia kana witithia na mbere akari ba Meru ria rubichine. Twarie twi Mount Kenya East, twarie twi mantu bangi mayonthe, tutitikiria thirikari turwirite iyokinyangwa ni antu batina direction na bathukiria William Ruto thirikari abangite kenda antu baumba ukura. Turi amwe? Niku kugamba ta simba kwa minista wa urimi Kenya Mithika Linturi akinyithitie maguru muciini o Maua, ona kinya cukuru ya nthaka ya Igembe, bari amwe na atongeria bangi Igembe. Maandamano jamanene ja kwirigiritwe kuthithika jatongeretue ni uria ari minista wa urimi tawe Peter Gatirau Munya, indi jaurira iguru ta muruki jwa biakuria jatathithika. Wale watu mnaona wakiandamana, hao sio maandamano wako nayo. Kile wanataka ni kuharibu uchumi wa Kenya na kupora mali ya raia na kuleta maafa. Turetegerie mantu yau? Kwa hivyo niwaulize, babu antu betu, ni antu bana ndene Kenya ebatiyite bia ya mukurura? Kuma 1982, eria kwalola thirikari ya Moi. Ti uma? Twauma au, eya ringi, areta andu a antu bakua. Twauma au, muntu uria bawatanite nawe, Uhuru Kenyatta, twe au kuthurwa 2017, acoka maandamanone. Ntuku iu ciathira, wongwa bawatana mirai baingite. Acoka acindwa kura, ringi mwaka jumwe jukuthira. Mwaka jukuthithia atia? Kuma Uhuru, Mheshimiwa William Ruto ekuoya thirikari. Riu atucokie maandamanone ringi, bwi tayari kuandamana kweli? Nukwenda mbera atiri, kuma kura twi kuringa, imeri ya nethiri. Riu indi kinya kethira kwiri, baba mwire kwi muntu wetire araitia oro ri, ntuku iria kura iringu ri, kana kuri kauma kuria muthano? Imeri kenda ethira. Hakuna mtoto wa Raila ako maandamano, hakuna mtoto wa Kalonzo, hakuna mtoto wa nani, yule Karua, hakuna mtoto wa Munya ako maandamano, wote wako ng'ambo na kufanya kazi zingine. Lakini wanataka kutumia ninyi vijana ati unga imepanda, ati mafuta imepanda. Kitu gani wamefanya wakati wamekuwa kwa serikali just 6 months ago? Bariuga uti Munya jwonekana jwa Munya kaunti-ini iji riria ari minista wa urimi, untu agwitia agwatitwe na akathekwa, tontu ni jama yaki jawe jomba ikurikanwa ni baria bomba ikumurikana. Imbi Munya athithirie yau yotuma naarua eta barabarene kuwira bwandamani. Kwi gintu athithia? Ti miraa aingire? Nandi twimwira atiri, guti maandamano jakara Meru. Uni kuuma ndetwa mwana kura na ndatano ndamutane biu. Gutiro ndona tukiandamana na twikirite chuburia mitwe. Uni ndiracokeria Munya. Ndamwira twaria Raing'o wenka, kinya Rindikiri Raing'o, na baba bonthe i Raing'o, agacietha Raing'o niwe wenka, agacietha niwe uje mantu a Meru peke yake. Tunakubaliana, ndugu zangu? Ari ngavana miaka 5. Ndamwitia list ya maendeleo jathithirie buri, zero. Ere cabinet secretary of trade, ndamuria mantu jathithitie Meru jariku, zero. Ndamwitia mantu ja agriculture, atura kuthiuruka nake na ngara antu 3,000 kenda beta micemanione. Ndamwira produce one project, tiga ya KICC ya. E atwonie ingi ndene Meru. Itukwira loi, kwou tukaethua biiji ni itwatanirwe rukiri thaa 11. Ti sawa loi? Nandi ibete bandamana na Martha Karua Kirinyaga. Niki no twataikirie Karua na ara Kirinyaga amuretere Meru? Meru atukendaga kinyangwa miaka ing'ana loi? Tutitikiria kwiywa ukinyangwa ni antu baria batukinyanga kuuma mbere. Sawa sawa? Twitikiria Mithika endelee kiongozi wetu. Na ndenda kwira antu betu, tutitikiria utumirwa ni antu Bokona bena maandamano na sufuria, tuntu bwa raia, nuntu bwa ma inda cio, na unene bauritie. Nataka kuambia waziri, ile wakati Munya alikuwa kwa ofisi, alikuja hapa na pesa ya miraa, akakuja akajenga tunyumba kidogo hapa na akakula pesa yetu yote, na anasema saa hii kuna ile pesa inakuliwa. Tunakuomba kama viongozi wa Igembe, sisi ukamate Munya, umuweke ndani na utume watu wakuje wachunguze hapa, kwa sababu pesa yetu ilikulwa yote. Na hata wewe ukitumana hiyo, ile pesa yote tulipewa na former regime, hiyo pesa yetu iliharibiwa yote. Nawe Rais William Ruto Kathuri Murungi, uria ni seneta wa Meru na munini wa spika mbungene nene, arimwira akageria unene akethania na Raila Amolo Odinga, tontu juu niju jukethirwa juri muthia jwa ucore bwao, bakamwa bye bye tari kwenia, kumincha na kuminchuria. Niwaambie siri moja, huyu jamaa anaitwa Tinga. Ile vitu yote unaona akifanya, anatafuta vile ataingia kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ibo kwenda muntu uria akethwi Ruto bathithia handshake. Ibo kwenda handshake ya Ruto. Kwa muntu uria ile kitu anatafuta ni vile ataingia kwa serikali kwa mlango ya nyuma. Na sisi tumeambia William Ruto namna hii, wakati atasalimia huyo jamaa wagawe serikali, na sisi tumehama kwake na tutoroke kutoka kwa serikali yake. Waziri Mithika na wabunge wote, tulisema tena, nyinyi wacheni kusumbuliwa na mambo ya Meru. Sisi kama MCAs, tuachieni hiyo kazi na sisi tuacheni na hiyo upuzi yote iko hapo. Nyinyi saidieni rais huko Nairobi kung'ang'ana na maandamano yao iko hapa. Hii yenye iko mashinani, sisi kama MCAs tutadeal na hiyo. Kitu ya mwisho, Waziri Mithika Linturi ndiye our political leader katika Meru County, na ndiye tunatambua. So tunangoja directions zake. Ile siku utatuambia tuandamane, Waziri Mithika, tutaandamana. Ukituambia tusiandamane, hatutaandamana. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.